Talio beno kapakap. Main samat kot lapalap. Kalangan ko mo buagi. Ang mason mas mabi korong mensong wat. Oy pagmain ko kutin kaya kiti mason wat. Kailan nga namu saraw yung muyarpit. Pasito penay ke sudray lalokong ay kom be undu tre anso kors. Anso ko disebut tong kemarang kaun song kemau Jesus Christ. Sali kiti setan ni namas wat kan kors. Sodan setan na tatok kang pay tama bansong Jesus mo gipatakut. Kemarang kaun song kemau Jesus Christ pagumugat kors. Amen. Arla penatail. Iran kau takin rawat. Patawan, pukon solang kapakap. Pukon solang kapakap. Ugdapan, watak sana bukan matu iralau tisu, iradiri kisu, matu isu mekosoya. Kumal peki, kumal lampan ale. Kumal rapaki, kumal lampan tiar, kumal letra apa rutang, kumal Christ memasan met. Thailand peki yak Thailand ale. Magdasir bang peki mego trend court atalanan ka magdasir bang peki re. Sira mego de kuya. Atana mangi memiana re Thai la boy sira bang uyang Thai mego laok Thai bang peki re bang kapakap. Karban met peki. And just a long time me court niya sa mego kapakata Adam. Ket kiyang manaman chorus Adam and kaun kita samba. Met mo ko episodran ko ta manaman pong sampa ligin aramas. Aramas man kin manaman. Imo kata tanakin pagitanakin. Kapag pagkita kopita lang kot tama ket kiyong aramaso en ka kuya sa bumitotog pong sampa. Pumaso kot sirbang kak totok mapan. Pino dati wiyata sa bulme totok pong sampa. Wala ba nuwang sa umikusunit me ket kiyong eradam. Natang ban armas bang kaun samba. Eri yatun ray bang kapakap. Ray kilang tun ray bang kapakap. Kayo tanade ngitingit en kapakap. Tanade talinanki ngitingit ngireng kapakap. Takot ngitingit. Pek-peki teruti lau dadala talananakan. Kilang armas kinintame magdepan, kaya armas kita magdepan uya pagi ngitingit sudah ada puson. Magdepan pagi terpakai udah yawi, ai puson mo. Magdepan uya pagi ngitingit lau dah ada kapag ngitingit rin dame. Kapag sudah puson mo. So, mengjalan kilang ireyo na bukan lu kalau Asia kikwalu riau delisu. Mekasih jong kita liamen me parlaren son kobumen. Dan iredik riau en lu kay sakwalu siya. Son ko pong men miye nang kani mo. Mesudukin masakot pilsudukin waw niki aramas. Pilio ti men miye nang kani mo tre. Magun purpure son ko pungo o reberben pungre. Kom men lao so siya ni reberben pung wet ong pelieyo. Anso rere son ko pungo sote men trek lio tiyo. Kata-kata o ayap mga lol kita ap met-metawe. Menta mai soja masang kodo bisudukin won ki aramas. Ap ipan soja mas 5 minute en rapa kita. Pung po eter keteropo ye o ter kin proto kawela ay onabag. Lang all 20 minute trapta esure masang kodo bisudukin won ki aramas. Ap 5 minute purpure pek-pekire. Ngitingitin pek-pekire. Men lau sawase. O lau lelang siyo me ol song pungotene. Menta mai isis masangkot bisiru wang kian mas awi pa mo ito ang 5 minute anan. Pwede ko to katropo iye. Lang. Ari sisis pilkatin masa ni kumain rong tame song kupung suwet minute kacici ki. Yatwe ko sa depan kating sawase sabi me armasakan mekin peki sawas ni ran nipong epan ketin papan en sosi Israel. Kata aso magdahil atalanan ka magdahil pagpagrian kot. Mentama pagkikitay kupuran kot i memangi yan sudapan sa magdalanan kan.
Kata menta magtayo pagi. An sore par ngeter abutang kot pangkat na Bali. Aban les abu mengkot time aban na Bali oket kiong talanan. Magtayakin pagi rekan. Pagdaw ya sapul merkay. Sapul mengkot kitail. Christ utang kita intra amen kitail. Kaya sa women code kata code utang pang korong atail pagpangkan. Kadanan jalan ngitingit niya daging pagpagi sa wasren code. Der tukiti lau code sabi nga tayo nananakan. Nan Tesalonik kayo laut lima udri kayo sa Kisu. So ya, o pati yung kapakapil anso chorus. Dahil na ang pibuya kapakapanso chorus. Niya sabi tang tanan stosa o dahil stosa kan. Sabi ko halulo ko yan ang code. Nanti lopis kan, tapi kan luro yang kot. Kalian tertuk di sana tail, kapakap. Kalian nanti more, dan kapakap. Buat atai kapakap, ini bang kamu git kupuran kot. Atai kapakap dan bang kamu git kupuran kot. Maknanya sebenarnya kapakap, menta makot muang ini miana retai lepas sebenarnya ada mekot. Sebenarnya kot kakuya. Bukan sudah pekire, dah sudah kupure talang. Manaman mekot yung Adam, Adam bang kaun ta samba, o kartak jalan kapakap kopre jalan manaman utu yung kot yung yado sa muito doktor samba. Nan wiya ese kriyaw lima ko siya. Peter re mimita na ni mo tiyang ton momotso kan kin toten kapakap. Ansuma Peter kula seliti. Domo motso raw tapita kapakap. Wiya kapakap sotok. Wiya kapakap ke Peter. Lao tron lango koto. Lapata Peter waisanan kalapus me sensel lolew. Pagkita tama tron lango wiya mo pweki wiya kapakap. Mai kilang masuk kapakap wiya wi tron lango sis bango to waisan Peter na ni mo tango. Lao Peter na lampil met. Lau Peter lel ni Nimo wasamaru ya kapakapiye wiwi letelet. Serben men mekoto ronga tang lem Peter ro isiro jeng tahu Nimo tang purlang tang me Peter ke sisi ni Nimo irai kali kamu. Abu rai ya kapakapki. Irai ya kapakapki Peter. Aso me Peter lel lara irai kali kamu Peter Peter sanang kalapus. Ituan mana manin kot main ko. Jalanan jalan kapakap, o pagi apa anu dan susik trail. Keriau, kasih yang ko trail anak-anakan. Jadi untuk trail kapakap, jalan pokatalang ko trail anak-anakan magtrail lagi. Dan Pilipai ralat pai urisik puno ko siya. Kumail ter punot ki megot. Apa nama kapakapakan kumail dan pagi. Tama kumailkin anane. Nanamay kapakapakan kumailin peki tama kumailkin anane. Amay kasapal kalangan ng pilyang amay kapakap ansyo chorus. Arniya tayo kundi kapakap teme tuwame o main anawit non loud main coach bangga trek peki. So kiyang quote when atalanan chorus. Tapi nanay peki pil anan me pil lapakan. Ituan mebuksa ramasin yung try. Dalam dia punut kita dapat pergi tamu ke jalan nane. Sudah lebih lah jalan nane kan. Dalam kutuk jalan kieng kut. Kuk jalan kapakap kalangan amai kapakap kasapal kalangan dan pilih yang amai kapakap kanan syukur. Jadi kapakap kita pilih kalangan orang kut. Kalangan dan koman kut pergi. Omui mawang ya ai ngai ai penene. Kalangan dan kom pergi normal makom kerjaan kolong kit. Kalangan kieng kut. So ang mga kangkor na wiya yung tayo. Niya tayo wiya kapag pagpagire at alananan. Ang suot tayo kakalangan nongi. Lang, quote, inangin perenki. Magtabangin kalangan nongi. Ang sa narmas lang kapangayu kapilin pun masuk kita. Kaduang quote, isu pandanin kubur mau ki magtabangin. Kubur lang kalangan. Kalangan nongi. Hari, koto pekeren koto dalanan kanan syukur. O terme tuwe me, songo danan yo me inen lap
kochiriban kak rong poso kiyang kot nan kan pil lapakan pil kita lang kot so te mekot mga palong kot kaya nang pagkumayo ko siya there is nothing that is impossible with God. There is nothing that is impossible for God. There is nothing that is impossible with God and the with pagkikot o aramas. Maaramas na yang kot so te mekot pa impossible ang kot. Yan naman pagkikot utang pa kapayata. Kaya tayo sa nananagan. Kasi lu kapakap o kamelele. Utang tayo pananagsalin, kapakabok tayo poson, kamelele. Nan magalaw tayo sa kayo rin payo siya. Yet me imen kumain na sepuk. May koros, may kumain pa ang pekin ni amay kapakapakan. Kumain poson, may kumain pa ang ale, ayam pa ang puyong kumain. Niya tayo pagpagriyan ko, term pepay kasal. Pagpagi o kamelele, peki ni poson. May utang na pa ang puyong amanaan. Makta pang pikasan niya tayo pang kapakapang ko, so te mekot. Kot pangkat kiyong kacayal. Takot poson. Na ni pruway sa kayo, rin ko siya. Poson yay kamile mekan, makacay kin kumurpor ki. Te kaskasik. Kamile mekan, makacay sa tukak kilangki, masatay. Ri poson mo. Kapakap, menta magtayo sa tukak kilang, apatay kamile. Tay kapakap, tay kamile medel, utang kot pangkat kiyong tada dan namin tayo pagkira. Nan James law teo kuno lisu ko siya. Kumain utang pang kapakap ni poson o so te pay kasal. Pumagin pay kasal raso ang iloken nan mataw kan. Magin pungung teng kiseli siniyang. Songon armas menet so te kak koseneti lamalam. O binarmas kowe koto niya magit koros, erienter le mayong may apaan kakale, mekot sang ren ko. Pero na mas makin pay kasal. Sino mekot bang kakale sang ren ko? Imag naman ka magit kupuran ko at ay poson. Poson kede mo naman ka magit kupuran ko. Amag naman kapag tayo pay kasal, amag naman nalit so, kurwa po sino mekot naman nalit isang ren ko. Kapag poson, kapag panso koros, o kami nila magtayo na leti, at nananagan sa rin ko. Menta maabil puan, after yung kami leti. Ter metume, ipagpagiyar, sombarang eter. Sutra me kot wiyaw, kaya mo itong kot, kupuren po ita. Abande lahat time, utang bangkat kiyong katayo. Tinggilanan, tonan penihina parail crusade armas bikin maulakan udah armas sombarang ngeter kumia kapakapek pegeren kot sudakin sabeng railo lauro ko lang penihina crusade itu aku tahu iya semua kot pang kamawi rail dinami crusade itu penihin uyao miyak sinserimen memang son seri memang lapalaka ano no walang rin peningin kapakapki peningin kapakapki muring crusade itu serius itu maula peningin bito kila ay tak rangkot tama kareta kapakapki serius itu maula ay magod masa niyong ay time abanila time abang kawawala serius pet kaselyong time itak jalan puya at ay pukohen kapakapu pagpagi may bang yataw ya ikut. Kasi yung time benihin kate ni me uyada manaman chorus megun uyada na crusade. Kot megun uyada. Uyati pson do Tokyo me kot uyata donki. Kot nga kas yata sabu me manaman. O ngaramasakan. Kapayo kataman ki kot ino. Yata kapakap. Dalang katamangki kot inawang kaya may minanamasan. Nang rumulaw payo rin sa kayo kusaya. Utang na siya may kot pan utang kacin kapayata au dapen sabol me inaw. Kusaya Abraham. Kot
patak yung Abram, dami na serimen. Wajib sambar tapi Abram au igi no wajib boleh sambar Isaac limau. Abram niyo sambar Isaac limau kot parong. O pataki yung mapamiya na seri. Sambar Isaac limau Abram au yau igi, you know it. Leni Abram sambar buki, I know ang poita. Bumiya may kot mga balong ko. Sambar buki mengilar. Apa ke kot? Ayang demi kot mga balong kot. Daling kata mangi kot. Siapa may nawang ketail? Inawan kot orang ketail. Miminan mahasan, miminan buk sarawi. Inaw chorus and kot. Mimiyong tanan na mahasan dan buk sarawi. Kesumaw. Rapa kita iren nang buk sarawi kosiyame. Christ kamau ketail lah dan Yonan Petrus kayo laut riset bayo ko siya. Sani mong lipuya kang tayo mau kilar. Eri kapakabo patako yung code. May amumasan kasali yung ye. Menimod lipo mong ikan mau kilar sa kayo ng sumawad. Ikalangan ng kompoy kami lang may maular. So da pildi yawan wirak makayan kiya abu ito katamang kikot. Sabu minawang ye. Kasali yung ye. Memang lipo mo ikan, imaw kilame sansalongin ng Petrus kayo law to yaw research payo. Kailangan ng kompoy kami lang may imaw lang. Kung pray yang kapakapot, kung pray yang law kot pang kamauyo ka lang. Kailang yung ko siya olaman me adang Ravi Zacharias. Sumbar paisek pagbagigiran ko ng kamawala, metek meminansuwe. Ewa for to pray out, tinansuwe wala. Sumbar paisek. Yung pagbagigiran ko. Pwede kinininan ki kapal, pwede sumaw. Wata kapang ababulog yung sisilok. Sisilok sila ng samba. Ewa ya, apologies man. Armas maging patako. So kung narmas begin koto huang pipe lagi akan muya narmas begin ujung tama pipe ko siya o bilgin kapunga ng armas kau tama ro siya. So papasok ko ang kain ray abong kot mo sa kan payo. Tek kani mala may kot poison. Rapakit na nanren puksarawi, iran mo kasi yame. Mababin ni mala poison, kasi bang kawiyo kala. Nan mark out isa kuno, iran isa kwalu. Bako sa yamet, magdiba ni mala may akot poison, kasi bang kawiyo kala. So nami miye serpin men, aso masaking sarawi pita ko matalanim. Kaganta, kanjin kitik. Ew kant makayo poison, kanjin kitik. Makaban ni kangala kanjing kitik. Makasubang matangala yung muni ka ba mela. Leptospirosis. Iya din sumawad. Hari ime matang tamanda. Ire nan mga kesa kuano kesa kualo mo siya ba. Kaban ni mala poison na sa mga yayo mo. Ime katamang kikot may. O masang kasi lang ye. May mani wala may akot poison, siya may kila. Ay sumayaw yung kapakapot, tapos ken nampaluwa rin, kapoy nampaluwa, tapos shut down. Apa sumayaw kapakapot, katamang ikot, sa mga ikot na wo, tapos tukot shut down yung nampaluwa rin. Pagi, kot may inuki yung talaga bukat. Katadalang kataman ki, sa puminawang tayo, kosa na namasan. Nan matu raw risa ke risa siya o song ko rin peki di kapakap tapanale magdalaan ki puson song chorus magdalaan peki na tayo kapakap tapanale magdalaan peki ni puson tame apalangkot sudah ko apalangkot song chorus mengayangkot songon
Semua kanser apa? Semua suke, intalaut. Apakah yang kot? Saya semua kan. Oh kami le mabang kamawila. Apakah ngitingit bagi dia tu di sangat bagi. Aku tu tampang korang yuk bagi. Kau ya sapulme, kau ya sapulme. Hari mengkair gila. Kirawat. Kanane ko din sabi ngam, anak kan? Kapakap. Utang po konsolemen, talangking kapakap.